Salute à tutti, salute. Salute. Và bè? Và bè. Bon, allora, simu sempre in u quadru di a festa di a lingua è simu sempre à i studii Brama Produzione per pruponevi un antru filmettu in stu quadru quì. Allora, site stati parechji à vince l'ultima volta. Quantu avemu vincitori? Bè. Uni pochi, eh? Parechji. Mi pare. Quattru, cinque di sicuru. Bon. È basterà, eh? Basterà, iè. Allora, per vince u dischettu di u mare. U rimettimu stu dischettu à vince. Dunque, e risposte eranu. Allora, per a canzona, chì era? Ci vulia à truvà a canzona Ghjennaghji, scritta da Ghjacumu Thiers è cantata da Canta u Populu Corsu, ella sicura, in l'anni 80. In l'anni 80, di sicuru, postu ch'ella ammintava, ch'ella ammenta sta canzona, l'evenimenti di Bastelica Fest. Dunque, simu pronti? Allora, và, oghje si tratta d'un antru autore è d'un'antra canzona. Dunque, m'hà da dà uni pochi d'indizii, voli cumincià da un indiziu? Allora, per sta canzona da truvà, attenzione, ci hè in sta canzona una cosa appena particulare, postu chì à l'iniziu si cumencia cù u rimore di u ventu, à tempu à l'orchestrazione chì principia a canzona. Bò, u rimore di u ventu. D'accordu, allora eiu n'aghju da dà un antru. Diceraghju chì l'autore s'hè ispiratu per scrive sta canzona di un libru d'Antoine de Saint-Exupéry. Bah. Un antru indiziu? Quale l'hà cantata, forse? Un'altra infurmazione, hè stata una di e più belle, si pò dì ancu, eh? Ah, iè. Belle è famose di un gruppu di i più cunnisciuti, di i più famosi in l'anni 80, un gruppu di u Riacquistu, si pò dì. Bon, bè, cunque pensu chì n'anu abbastanza, bon, di più nunda, stè, tù palesi tuttu quì, allora, n'anu abbastanza per truvà, ma emu à cuntinuà, quantunque, emu à cuntinuà. Cantendu. Cantendu, cusì, bè, averanu altre infurmazione. Bon, cumenciu eiu cù una canzona chì si chjama U Puverellu. È a pudemu dì chì hè una canzona adattata, sta volta, di l'autore. Rutebeuf. È iè, eh? Di Rutebeuf, dunque, chì ognunu cunnosce, cantata da Léo Ferré, di sicuru. Duve seranu i m'amichi, mancu seria quella di chì, tenuti tantu. Forse fuvenu scaccighjati, ventu i s'averà purtati, amore mortu. Era un'amica cù lu tortu, è u mare battia in portu, i s'hà purtati. Cù lu ventu di e burrasche, quellu chì lampa in pianu e frasche, è calcega. Cù a puertà chì m'arreca, avara cù a fame ceca, amore mortu. Serà megliu ch'o tagli cortu, dicendu cum'ebbi tortu, in chì manera l'amore mortu. Duve seranu i m'amichi, mancu seria quella di chì. a lingua corsa si pò fà ciò ch'omu vole. Si ponu adattà e più belle canzone dinù, eh? Prova si n'hè. Ùn diceremu micca quale hè chì l'hà cantata, perchè dopu ci hè troppa infurmazione. Forse sì. Ah. Allora, và, ci hè un'altra canzona, Stefanu. Una canzona pupulare assai. Hè una canzona d'amore, d'amore, si pò dì, per a Corsica, è chì si pò fà ancu u paragone cù una canzona d'amore. Una, forse di e più belle, secondu mè, di u repertoriu di parechji cantadori. S'è tù ti ne veni, la mio innamurata, ne fecemu noi prumesse sulenne, ancu senza festa per quelle strenne, la volsemu ella la nostra abbracciata. Ma oghje mi pare di sente è d'intende, o Corsica mia, quantu sì cambiata, quantu sì cambiata. S'è tù t'arricordi di quella sbarcata, colmi di speranza è di l'allegria, c'era ancora à noi, cum'è diceria, u rispiru novu d'una sventulata. Mi pare oghje tutte niscentrie, o Corsica mia, quantu sì cambiata, quantu sì cambiata. Ma ùn vogliu perde a speranza amata, mancu vogliu sente la to mala cella. In mare turchinu una navicella mi fermerà ancora di neve impannata. È in la mio memoria ci luce a stella di Corsica mia, chì ùn hè mai cambiata, chì ùn hè mai cambiata. O Corsica mia. Allora, Stefanu, quì hè una canzona chì hè cunnisciuta assai, ma hè stata rimanighjata da Giramondu. L'avete cantata voi? Cantata prima da Antone Ciosi, à l'iniziu, infatti. È dopu l'emu ripigliata cù Giramondu in l'anni, face un pezzu, 95. È dopu, pianu pianu, aghju rifattu un pocu l'arrangiamentu, l'aghju ritravagliata appena. Eh bè, hai fattu, perchè hè magnifica. Dunque, Avà vi lascemu noi è ùn vi scurdate di ghjucà, soprattuttu per vince stu dischettu di U Mare, chì hè un dischettu di puesia è di musica di u Mediterraniu. Eccu, allora vi lascemu, ghjucate, truvate è riceverete stu dischettu in casa vostra. À vedeci à tutti. Salute. È salute. À a prossima. È à a prossima è bona festa di a lingua, soprattuttu. Soprattuttu. Non, c'est ça. Tu peux pas le dire.